Senior WOWOW Karina nummer 7. Ja, maanna una pinnerserneq takutissavara. Ja, qalipaatigut inner corneria tungujortoq taavalu nude lippi. Ja, takorusukkukku qanoq imannak pinnersarsimanerlunga, isiginnaaginnarina. Aallaateqqaatiga kiinara sprayerlugu cremereernikuuvunga. Så ja. Isikka taava primereqqaassavakka concealer atorlugu. Taava taanna concealer settissavara setting powder atorlugu. Aallaqqaataani takusassarsiutullu inner cornera tungujortuuvoq, taava manna mattiinerulluni, neutraliunerulluni, taava taakku aallarteqqaassavakka. Qalipaallu imaattoq atussavara. Taava taarsitinnerulaarniarlugu taanna bronzeri atussavara, qalipaat una. Taava ataqatigiinnerussammat taakku kiinarali isikkali bronzeri taanna aqqutigalugu qalipaat. Makeup børste siulia atugara atorlugu qalipaat taakku blendernerulaarlugit. Taava øjenskygge amiinnut qalipaat taanna qaninnut atorlugu maanga inississavara. Taava eyelinerilissavunga, wing linerillunga. Taava qimeriaasalissavunga mascaralaariarlunga. Taava maanna foundationilissavunga. Eyeliner aaqqilaariarlugu noorinnerusukkusukkakku. Taava maanna concealer atussavara, maanga concealer pigisaq qaamanerpaaq. Taanna inissilaariarlugu. Taava tungujortoq qaavani inississavara. Taava maanna concealerissaanga, concealeri sila atugassara qalipaataa peachy-uvoq, soorlu imannak pinkitaqalaarluni kisianni pinkeerujunnani. Amimmut qalipaataanut assiginerusoq. Isiataataarnerup ersaritsippallaarunnaarniarlugu atortarpaat taakkua. Taava sakkortunerup aappaluttoq atorsinnaavoq, kisianni uanga ingasarujunnginnami una qalipaat peach atussavara. Annikitsuaqqamik. Taava maanna concealer tangaaneq qaavani inississavara. Taava inissittarfii allanut aamma. Taava maanna concealeri qaamasoq atorlugu maanga inussissooq highlighterniarlugu annikitsuaqqamik. Isima ataasatsissavakka. Taava qalipaat siulleq atugara isimmi maanga inussissooraa. Taava maanna ukuuna tungujortumik highlightertigaa ersarissinnerusullugu taanna. Maaniinnaq annikitsuaqqamik qummut tamaajunngitsoq. Taava mascaraeqqillugu qimeriaasallu qimeriakkat atalluarnerussammata, blenderluarnerussammata. Taava bronzeri atugatsinni bronzertigaa. Sallaatsuaqqamik nalinginnaasumik narippallaarnagu bronzerpugut maanna. Taava singersatsiga, singersaa pinkiinerusoq atorlugu una tungujortoq qaamariarmat aamma taama qaamaqataanut atorusullugu kisianni ersaritsippallaaqqusunngilara taava sallaatsumik inussissooq. Taava highlightertiga, highlighterlu atugassara aamma qalipaataanut atsigisorujuuvoq. Aamma. Taava qingara contourilaassavara, bronzeri taanna atugara atorlugu. Taava kiinara satsilaassavara, taava satsilaariarlugit qallukka pissavakka. Saavatuugaq børsterpakka imannak qalipaataa annikinnerutikkusullugu tassani akilerilluarnerussammat taanna qalipaat. Taava qallukka nikinnginnerussammata satsissavakka gelimik. Lippitullu qalipaatit pingasut assigiinngitsut toqqarsimavakka, aallaqqaammut una pinki sakkortooq taava atussavara, takutissavara. Taanna tamanna isikkoqarpoq. Pinkerli aappaa sakkortuallaannginnerusoq. Kisianni qaamaneq. Taanna tamanna isikkoqarluni. Aasarpalaartorujuuvoq isumanni. Taava toqqagassaq nummer 3, taanna uanga toqqarniarpara ullumi. Lip linerilaariarlugu sinaatungaa siggummi qalipaataanut assigilaartorujuuvoq kisianni taarnerulaarpoq. Taava liquid lipstick matta qalipaat. Taava qaavatigut qalipaataanut assigisaanut qaamanerulaaq liquid lipstickimik lip glossitsiga. Aajuna. Illit arlaat qalipaat kusagineriviuk uunga isikkumut pinnersarnermut isinut? Arlaat tulluussineriviuk? Uanga una kingulleq ersarippat illaannginnera iluarivara, kisianni soorunami immaqa seqinnarinnerani kiannerani atorsinnaapput taakku qalipaatigut. Taava kisianni una maannaagallartumik tulluukkallarluni. Ja, qujanaq isiginnaaravit, neriuppunga nuannarinnginneri, neriuppunga ilikkagaqartutit. Ja, takoqqikkumaarpugut. Ja, likeruk, subscriberuk, delerusukkukkit, ilaquttatillu kammalaatitillu subscribeqquniakkit. Aana uanga kanalimi atia. Ja, qujanaq. Bye.